우리의 Buenas noches, hermano. Mi nombre es Gabriel César Claro y Dios me permitía, ¿no?, venir a visitar la ciudad de La Paz. Yo participo en la iglesia de Palma Verde, Santa Cruz. Y hoy día, pastor, me permitía, me daba la gracia de poder alabar los himnos, ¿no? Es una gracia, ¿no?, estar aquí adelante. Sí, yo quiero que conmigo cantemos juntos el himno número 14, titulado Vendrá por mí. Himno número 14. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Sí, aquellas personas que hemos recibido la salvación, la justicia de Dios, ya solo esperamos a nuestro Señor, ¿no? Porque muy pronto vendrá por nosotros. Si vamos a pasar al siguiente himno, el número 17, titulado Tengo una canción en mi corazón. Himno número 17. Tengo una canción en mi corazón, estoy muy feliz. Encontré al Señor del Calvario. Tristeza, dificultades, deposito en el Señor. Él también mis pecados los perdonó. La canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Sin rumbo caminaba solitario en la vida, pero ahora ya no me siento solo. Encontré al amigo fiel en el Señor del Calvario. No estoy solo, camino junto a Jesús. La canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Ir en el camino de nuestro Señor Jesús, tendré morada eterna junto a Él. Si encuentro en el lugar que el Señor Jesús preparó, con fuerzas mi corazón alabará la canción que el Señor me ha dado. Rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Personalmente este es uno de mis himnos favoritos. Cuando, en el coro que dice, la canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena en, ¿dónde? En mi corazón. Pero antes, cuando no teníamos el Evangelio, no había que rebalse en nuestro corazón, ¿no? Pero después de haber recibido la gracia, ahora tenemos una canción que rebalsa en nuestro corazón, Jesucristo. Sí, vamos a pasar al siguiente himno, el himno número 123. Y titula La paz verdadera en mi corazón, nunca nadie la puede quitar. En mi corazón el Señor es Salvador, oh, sin Él no puedo vivir. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. En el mundo no hay paz, solo guerra y dolor, y la gente vive con temor. Hasta que regrese el Señor de paz, la guerra no terminará. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. ¿Sí? ¿Cuántos de aquí pueden vivir sin Cristo? Nadie, ¿no? Todos no podemos vivir sin Cristo, ¿no? Porque Cristo llenó nuestro corazón, ¿no? Si vamos a cantar el siguiente himno, el himno número 213. Titulado Ni la plata ni el oro. Himno número 213. Ni la plata ni el oro pueden salvarme, ni las riquezas que hay en el mundo. La sangre de la cruz es mi fundamento, la muerte del Señor me perfeccionó. Mi salvación no es por plata, suyo soy, no por oro. Comprado por sangre de Cristo, por amor me redimió. Ni la plata ni el oro pueden salvarme, mi culpa era demasiado grande. La sangre de la cruz es mi fundamento, la muerte del Señor me dio el perdón. Mi salvación no es por plata, suyo soy, no por oro. Comprado por sangre de Cristo, por amor me redimió. Ni la plata ni el oro pueden salvarme, ni queriendo vivir según la ley. La sangre de la cruz es mi fundamento, la muerte del Señor me fortaleció. Mi salvación no es por plata, suyo soy, no por oro. Comprado por sangre de Cristo, por amor me redimió. Ni la plata ni el oro pueden salvarme, ni la sangre de la cruz es mi fundamento, la muerte del Señor me dio salvación. Mi salvación no es por plata, suyo soy, no por oro. Comprado por sangre de Cristo, por amor me redimió. Sí, con amor hemos sido redimidos de nuestro Señor Jesucristo. Cantemos siguiente himno, himno número 232. Y personalmente este himno podía llenar mi corazón porque dice, ¿no? Una parte dice que el Señor me salvó, mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Vamos a cantar himno número 232. Gloria del cielo mi alma llenó. Oh, qué maravilloso el día, nunca lo olvidaré. Cuando andaba en oscuridad y conocí al Señor. Oh, qué compasivo amigo es, sabe mi necesidad. Con alegría el mal desaparece, alabo a mi Señor. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me lleno de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque el no cambia mi esperanza en él, mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó, gloria del cielo llenó mi alma. Sí, buenas noches, hermanas y hermanos. Sí, muy buenas noches, ¿verdad, no? Sí, hoy día, ¿cómo estaban todos? ¿Estaban muy felices? Sí. Sí, sí, estando junto con el Señor, ¿verdad, no? Esa vida vale la pena, ¿no? Vivir, ¿no? Toda la fuerza, todo el corazón. Y hoy día poco especial, ¿no? Ah, no poco, sí, perdón, muy especial. Sí. Hoy día muy especial, sí. Desde el lunes empezamos, ¿no, hermanos? La capacitación para el predicador del Evangelio, porque estamos preparando gran campaña evangelística en toda parte de Bolivia. Casi 20 ciudades van a girar. Entonces, los ministros de Bolivia aquí están visitando, ¿no? Van a compartir el Evangelio. Creo que este mes Dios va a estar más feliz, más contento. Imagínense 20 ciudades de Bolivia, los ministros, los diáconos, hermanos, y llevando el Evangelio. Luego escuchando, ¿no? Muchas personas recibirán la salvación. Sí, ahora evangelista David, ¿no? Rurrenabaque está. Rurrenabaque, ¿no? Está realizando seminario bíblico. Ahí también hay varios hermanos salvos. Entonces, los hermanos también pido oraciones. Por eso, desde el lunes, ¿no? Nosotros empezamos la capacitación para... ¿Qué capacitación? Ah, evangelista. Sí, la capacitación para el predicador, el predicador. Sí, entonces, hasta hoy día era, hasta hoy día. Lo que han escuchado, aprendido por la fe, ustedes predicando, Dios va a trabajar, en su vida va a ver, ¿no? Y la obra de Dios tiene mucha esperanza. Luego también desde el lunes empezamos, ¿no? Otra capacitación para régimen penitenciario. Por eso los ministros de diferentes ciudades están llegando, ¿no? Cada semana va a llegar los ministros de diferentes ciudades por esta capacitación para régimen penitenciario. Entonces esta noche, para el culto de miércoles, primero voy a orar, orando empezamos. Dios Padre, esta noche estamos muy agradecidos. Cada vez recordándonos esta salvación, ¿cómo podemos recibir? En verdad nosotros teníamos que morir por nuestros pecados. También somos dignos de recibir esta maldición, porque hemos vivido una vida muy sucia, también desordenada. Pero gracias a Dios, enviando su Hijo Jesucristo a este mundo. En su Hijo Jesús cargó nuestras todas maldades, también nuestras todas las iniquidades, pecados. Luego llevando a la cruz, crucificó. Jesús también aceptando toda la voluntad de Dios. Luego Jesucristo también estaba muy feliz en la cruz, mirando a toda la persona que van a recibir la salvación. Jesús también estaba muy feliz. Luego Jesús y cumplió, limpió nuestros todos pecados, nos ha dado esta salvación tan grande. Dios Padre, esta salvación es el Evangelio que hemos recibido. Nosotros también queremos llevar, predicar a todas las personas que conozcan este amor del Señor Cristo, todas las personas. Esa noche también tenemos culto de oración de miércoles. Los hermanos están llegando de su trabajo, de su casa, llegando a las iglesias. Sus corazones están llenos de agradecimientos por la salvación. Dios Padre, cada uno, Dios guiándonos. Esta noche queremos alabar. Luego también queremos escuchar la palabra de Dios. Esta noche agradecemos, oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén. Esa noche también, ¿no? Y preparamos, ¿no? Y de testimonio, testimonio. Siempre antes de escuchar, ¿no? Entre los hermanos también quieren testificar, ¿no? En nuestra vida Dios cómo trabajó. Pero hoy día es especial, ¿verdad? ¿No? Entonces, Pastor Daniel Toro, ¿no? Iglesia Shaddai, de la iglesia Shaddai, ¿no? De Santa Cruz, por esta capacitación de régimen penitenciario llegó. Entonces, esta noche vamos a recibir, ¿no? Pastor Daniel Toro. Hola. Buenas noches, hermanos. Estoy feliz de estar aquí con ustedes una vez más, poder estar compartiendo, recibiendo la gracia de nuestro Señor Jesucristo, porque fue su voluntad estar aquí y me siento feliz, alegre, agradecido, ¿no? Porque Dios ha sido bueno con nosotros, nos permitió llegar aquí a la ciudad de La Paz, recibir capacitación y también cómo la iglesia no nos recibe con mucho cariño, con mucho amor. Estoy muy agradecido, muy feliz porque Dios es bueno, aunque nosotros somos muy malos, pero Dios tiene misericordia de nosotros. Aún siendo malos, Dios nos ama, nos guarda, nos cuida. El viaje, la salida de allá y también la llegada, Dios va a guardar. Quiero leer una palabra en Proverbios, capítulo 11. Abre tu Biblia, por favor, amado hermano, hermana, esta noche. Proverbios capítulo 11 y versículo 14. Y dice así la palabra, Proverbios 11, 14 dice así: donde no hay dirección sabia, caerá el pueblo, mas en la multitud de consejeros hay seguridad. Y esta noche, ¿no? Podía agradecer a Dios también. Dios ha sido bueno con nosotros, tiene cuidado de sus hijos. Cómo vivía yo con pecado, queriendo agradar a Dios con mi esfuerzo, queriendo cumplir la ley, guardar la ley. Y en mi corazón no había felicidad, ¿no? Todo era tristeza. No podía ser feliz, aunque yo quería, ¿no? De alguna manera agradar a Dios, esforzándome más y tratando de ser buena persona, no podía. Por eso, escuchando el Evangelio, podía darme cuenta, ¿verdad? Nada bueno hay en mí. Solamente Dios en su amor vino por nosotros para darnos la libertad del pecado, darnos la salvación eterna. Entonces, descubrir el amor de Dios fue algo tan hermoso para mi vida. Realmente Dios me ama. Y a cada uno de nosotros también nos permitió escuchar el Evangelio, recibir la salvación. Y es algo tan maravilloso en mi vida que de verdad cada vez que escucho la palabra, ¿no? Me trae mucha alegría en mi corazón descubrir que todos mis pecados fueron lavados en la cruz. El Señor me había libertado, pero ¿cómo yo vivía toda mi vida? Sufriendo, condenado, lloraba, pedía perdón. Cada día yo pedía perdón. Señor, perdóname, perdóname. Incluso hasta ayunaba para que Dios pueda limpiar mis pecados. Aunque hacía muchas cosas, no era suficiente. Por eso, escuchando el Evangelio, descubrí que esa sangre de Jesucristo me había santificado, me había lavado, me había perdonado todos mis pecados. Por eso, ¿no? Ustedes, hermanos, también siéntanse muy feliz, Porque en la multitud de consejeros, ahí está la sabiduría. Yo llegaba, ¿no?, con un corazón que yo creía que sabía, pero no sabía nada, porque tema de régimen es un tema muy amplio. Y escuchar los maestros, escuchar cómo la Iglesia de La Paz lleva ordenadamente las cosas, me daba mucho arrepentimiento en mi corazón. De verdad, cómo yo estoy trabajando, muy mal. Muy mal estoy trabajando yo. Pero cuando uno escucha a otras personas, se puede dar cuenta, recién se da cuenta. Porque cuando uno no escucha a otra persona, uno cree que tiene la razón, cree que uno está bien. Pero hoy día, ¿no?, este tiempo, escuchando diferentes maestros, cómo están capacitando en la cárcel, cómo están llevando la capacitación a los privados de libertad, me daba mucha alegría. De verdad felicito, ¿no?, a los hermanos que están haciendo esta labor de predicar el Evangelio en las cárceles. Y actualmente estoy llevando el Evangelio también en la cárcel de Palmasola. Cada martes vamos y una vez al mes visitamos la cárcel de Mocoví, en el Beni. Entonces, cada mes estoy yendo también a visitar la cárcel de Mocoví en Beni y es de mucha bendición. Estoy aprendiendo, como dice la palabra, ¿no? Donde no hay dirección sabia, caerá el pueblo. Mas en la multitud de consejeros hay seguridad. Entonces, ¿quiénes son los consejeros? Ustedes, cada uno de ustedes. De ustedes yo voy a aprender ahora. Antes venía con un corazón, yo ya sé ya. Yo ya sé predicar, yo ya sé hablar. Pero ahora me doy cuenta, no sabía nada. Ahora puedo entender, ¿no? Todos los que están acá sentados son mis maestros, son mis consejeros. Aún un hermano tan pequeño, ¿no? Es nuevo en la iglesia, pero también puedo aprender de él, puedo recibir de él. ¿Quién puede recibir? Algo que está vacío. Algo que está vacío va a recibir. Pero algo que está lleno no va a recibir, está lleno ya de su pensamiento, de su razón. Hoy, en este tiempo, desde el lunes que llegamos, pude recibir mucho aprendizaje, capacitando, recibiendo, aprendiendo, hasta usar el programa, porque ni siquiera sabía usar el Drive, tampoco usar bien la computadora, el programa que se usa. Pero hoy día, escuchando a otro, me doy cuenta, en la multitud de maestros hay seguridad. Por eso, muy importante que cada uno de nosotros aprendamos a escuchar y tener nuestros consejeros, los pastores, los diáconos, los hermanos. Cada hermano que está acá nos da la palabra, esa sabiduría que viene de parte de Dios. Muchas gracias, hermanos, ¿no? Que el Señor me los bendiga y sean de mucha bendición esta noche. Muchas gracias. Sí, ¿escucharon bien? Sí, cada semana los ministros van a, de otras ciudades, ¿no? Van a visitar aquí a La Paz. Hoy escuchamos, ¿no? Pastor Daniel Tor, de la iglesia Shaddai de Santa Cruz. Luego también junto vino misma iglesia Shaddai de Santa Cruz, hermano Víctor, ¿no? Saiki, ¿no? Hermano Víctor Saiki. También va a testificar, ¿no? Invitamos, ¿no? Hermano Víctor. Hola, hola. Sí. Bueno, amada iglesia, buenas noches. En esta noche, bueno, muy contento de estar aquí en la casa del Señor en esta noche. Realmente muy bendecido en este tiempo que llegamos juntamente con mi pastor para poder recibir capacitación juntamente de régimen penitenciario. Y como dijo mi pastor, no sabíamos nada nosotros. Realmente nosotros vemos que aquí en La Paz, aquí los hermanos maestros que están al frente, justamente con el pastor, ¿no?, Andrés Lin, nos dan realmente la capacitación. En esta noche quiero compartirle un poco de mi testimonio. Yo hace tiempo, ¿no, hermanos? Yo había conocido ya la iglesia, conocía palabra, iba juntamente a la iglesia de Shaddai juntamente con mi pastor. En su momento podía yo más que todo, ¿no?, predicar, compartir, pero no tenía el gozo de la salvación, no tenía realmente la esperanza. Pero hoy en día, juntamente cuando un tiempo mi pastor me va a la oficina, me dice, no, hermano Víctor, vamos a tener una reunión, oficina, venga, voy. Yo estaba como, ¿qué hice? No sé, ¿qué pasó? ¿Qué hice ahora? Y bueno, entré, ¿no? Justamente el pastor me dice, hermano Víctor, quiero compartirle esto. Amén, pastor. Y justamente me compartía, ¿no? El libro de Hebreos 10:10. Yo nunca, digamos, lo había estudiado, pero nunca a profundidad. Nunca había llegado a ese momento que me haya llegado la palabra tan fuerte, uno, y con tanta alegría que me haya hecho cambiar el semblante. Y yo le decía a mi pastor ese rato, pastor, ¿sabe qué? Algo pasa aquí, pastor, le digo, porque esa alegría nunca la había sentido en mi vida. Realmente nunca la había sentido. Yo podría fingir una sonrisa, fingir que estaba bien, pero no podía sentir esa felicidad. Realmente no podía. Dice Hebreos 10:10, ¿no? Los que tengan Biblia me pueden seguir. En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez para siempre. Yo sé que muchos saben ese pasaje, ¿no? Pero ese pasaje quedó marcado en mi corazón. Realmente, cuando llegó esta palabra a mi vida, trajo esperanza y gozo a mi corazón. Y yo ya cuando salía a compartir, ¿no? Ya no compartía, digamos, en ese momento como que deberían cumplir, deben portarse bien o realmente ustedes mismos tienen que hacer. Pero era muy diferente la misión, cómo realmente compartía el evangelio, compartía realmente la salvación, cosas que en otra iglesia que algunas veces yo participaba, no conocía eso de ellos. Cuando realmente la palabra llega, realmente hay el trabajo de Dios en la vida de cada uno. No es mi propia fuerza, ni mi propio esfuerzo, sino que realmente es del que el Señor tenga misericordia. Amén. Yo podría decir hoy día, no, aquella, la otra, pero Señor permitirá. Señor permitió que ustedes estén aquí, que la palabra le haya llegado a sus vidas, el evangelio, que significa buenas nuevas. Bueno, esta noche quería compartir eso, un poco de mi testimonio, amada iglesia, y bueno, eso sería. Gracias. Sí, gracias, sí. Escucharon bien, hermanos, el testimonio de hermano Víctor, ¿no? Sí, cada vez escuchando de testimonio de la salvación nos da mucha alegría. También vale la pena, ¿no?, echar más nuestro corazón, ¿no?, ese camino. Y último, ¿no?, último testimonio. También igual en la iglesia Santa Cruz, ¿no?, iglesia y Palma Verde de Santa Cruz. Como también hoy cantó, ¿no?, el alabancero. ¿Escucharon bien, no? Sí, su voz es muy hermoso, ¿no? Parece un cantante, parece. Ajá, debe entrar coro, gracias. También hermano se llama hermano Gabriel. Hermano Gabriel actualmente también tiene una banda, ¿no?, en Santa Cruz, Palma Verde. Entonces, hermano Gabriel va a explicar, ¿no? Vamos a invitar, ¿sí? Buenas noches, hermano. Si quisiera que me acompañen, podamos abrir la Biblia en el Nuevo Testamento, en el libro de Pedro o San Pedro. Capítulo, primera de Pedro, capítulo 4, sí, versículo 1. ¿Sí pillaron? Vamos a dar lectura. Puesto que Cristo ha padecido por nosotros en la carne, vosotros también armaos del mismo pensamiento, pues quien ha padecido en la carne, terminó con el pecado. Una vez recuerdo, estaba en la casa, y mi hermana primero escuchó el evangelio y venía a mi casa, hacían célula, sí, muchas células hacen, ¿no? Y hacían célula y después de eso compartían merienda, me acuerdo. Entonces yo veía y deseaba comer, ¿no? Y entonces los hermanos me decían, ven Gabriel, acércate así. Pero yo tenía mucha vergüenza, ¿no? Y espiaba de mi ventana, ellos siempre paraban riendo y charlaban mucho tiempo. Yo decía, ¿qué siempre charlan? ¿Por qué tanto hablan mucho tiempo? Pero ellos hacía, invitándome cada célula, ven, ven, ven. Hasta que un día ya no pude resistir, era churrasco creo que era. Entonces, ¿a usted no gusta churrasco? ¿O sí gusta? Sí, ¿no? Entonces me acerqué, ¿no? Ya podía comer luego de eso. Me predican los hermanos en ese tiempo la iglesia de Santa Cruz estaba unida con Palma Verde, recuerdo. Y ellos me predicaban y me decían, Gabriel, me decía, tú eres santo, justo, me decía, tú no tienes pecado. ¿Cómo no voy a tener pecado yo? No, no, eso no es posible. ¿Cómo voy a decir que soy santo si yo soy tal, fulano, mengano y todo, no? Soy un demonio. ¿Cómo yo voy a decir que no tengo pecado así? Pero tantas veces que me invitaba, luego un hermano, recuerdo, me dice, hermano, usted, nosotros en realidad somos polvo de la tierra, me dice, así me dice. Entonces yo tengo mi esposa, ¿no? En Santa Cruz, y ella, yo cuando escuché esa palabra, yo trataba muy mal a mi esposa todavía, trataba muy mal, y luego de eso yo decía, ¿qué quiere pues que me comporte bien? Si la Biblia dice que yo soy polvo, ¿qué bueno querés que haga así? Entonces ella, hablando con pastor, me decía, mi esposo se justifica en la palabra, ¿cómo va a ser así? Que es polvo y por eso puede hacerme así, decía. Entonces pastor me miraba, ¿no? Y se reía también, ¿no? Pero yo quería que él me dijera algo a mí, como, ah, tú eres buen esposo, tú no tomas, tú no te drogas, tú no haces cosas malas, eres buen esposo, ¿por qué tú no valoras? Así yo quería que dijera él, ¿no? Pero al contrario, pastor se quedaba callado y solo me compartía una palabra. Entonces yo salía molesto ahí, este pastor no me dijo nada, o sea, vine a perder mi tiempo en vano así. Entonces después de eso un tiempo hubo dificultad con ella, así discusión, pelea, ¿no? Entonces ella dice, ya me decido, ya te voy a dejar, así me dijo. Y decidida ella, recuerdo que después de eso, ella que estaba atrás de mí y yo no quería que alzara la ropa de la cama, recuerdo que puse mi brazo, no vas a llevar tu ropa, le dije. Entonces ella peleaba conmigo y yo empujé y entonces ella se cayó. Luego ella se puso al llorar, me acuerdo, lagrimió. En ese momento yo pude ver que realmente ya no podía hacer nada, que ella estaba realmente decidida a irse donde se iba a ir, ¿no? Entonces yo recordé esta palabra, quisiera que me acompañen. Génesis. Dos. Génesis capítulo 2, versículo 7. Entonces Jehová Dios formó al hombre del polvo de la tierra y sopló en su nariz aliento de vida, y el hombre fue un ser viviente. Entonces ese momento cuando mi esposa me dejaba, ¿no? Yo me sentía frustrado, por primera vez me sentía impotente. Entonces recordé esta palabra, realmente yo no tengo control de mi familia, ni de mi vida, ni con mi hijo, así. Me acuerdo de esa palabra, muy profundo llegó a mi corazón. Entonces ese día mi hermana me dijo, habla con Pastor William, te voy a dar el número. Hablando con Pastor William, yo llegaba y él me decía, no llore, tranquilo, va a restaurar su familia a Dios así. Pero pastor, luego yo quería escuchar así un aliento, pero pastor no me decía nada, se callaba y solo su computadora tecleaba, ¿no? Y yo salía molesto así, pucha, este pastor no me soluciona nada así. Pero él quería darme una palabra en mi corazón, ¿no? Que era, aunque yo no, yo quería entender, ¿no? Quería solucionar rápido mi situación, ¿no? De mi pareja, pero no podía solucionar, sino Dios así se encargó en mi vida, así. Luego volvía con mi esposa y en ese momento, desde ese momento comencé a congregar en la iglesia, porque si yo no podía entender esta palabra o reconocer quién soy yo delante de Dios, ahorita, ¿dónde estaría yo, no? En este tiempo yo voy con Pastor William al penal Palmasola, vamos al PC3. Estos días también estamos recibiendo mucho de régimen, ¿no? Capacitación, día, tarde y noche, así, sin descanso. Pero muy bueno, ¿no? Porque estamos aprendiendo demasiado. Y cuando yo voy al penal, así, yo veía a ellos, y ellos están encerrados en 4 paredes, ¿no? Así, paredes grandes, en Palmasola es grande como una casa de 4 pisos, así, alto. Pero yo veía a ellos y me veía a mí, y yo decía, no, aunque ustedes están aquí encerrados por paredes, en mi corazón también había encerrado yo. Así, ustedes no son diferentes a mí, yo soy peor que ustedes. Si ahora yo estoy frente a ustedes, es por la gracia de Dios, misericordia de Dios. Entonces eso me hace venir hasta acá, ¿no? Hasta la Iglesia de la Paz, porque yo escuché también, te vas a sentir mal, te vas a marear, así, y yo asustado, ¿no? Primera vez vengo a Santa Cruz, pero realmente puedo descubrir que Dios tiene mucha gracia conmigo, misericordia, ¿no? Y eso es lo que quería compartir, hermano. Gracias. ¿Sí escucharon bien, hermanos? Sí, son hermanos de encargado de régimen penitenciario. Entonces ahí entrando, ¿no? Compartiendo el evangelio, ¿no? Hemos visto mucha obra de Dios. Y actualmente aquí en La Paz también 9 lugares entramos. Hasta ahora poco más de 60 personas recibieron la salvación. Entonces cada vez mirando, ¿no? Entonces hay un año más, 2 años más. Entonces miles de personas van a recibir la salvación. Entonces ahí por ese trabajo, hasta sus familias, sus hijos, conocidos, escuchando en verdad cómo Dios puede dar ese trabajo hacia nosotros. Entonces no podía creer. También tiene muchas cosas debe hacer, ¿verdad? ¿No? Como te explicando, ¿verdad? ¿No? Formato, ordenar, muchas cosas. Pero vale la pena, si aquí los profesores, aquí la mayoría, casi poco más de 20 profesores en La Paz. Entonces un tiempo siempre, medianoche, 1 de la mañana, así siempre nosotros ordenamos. Entonces, claro, sí, estaba muy difícil, algunos cerrados ojos, durmiendo, escuchando, alguien parado, cayéndose. Pero ahí vale la pena, ¿sí? ¿Verdad, no? Así uno a uno recibiendo la salvación, ese vale la pena. Luego Dios también estando con nosotros, está apoyando, ayudando bien. Entonces, y antes de escuchar la palabra de Dios, también preparamos, ¿no? Una presentación a través de coro, ¿no? Coro se llama Nueva Alegría. Entonces vamos a invitar Nueva Alegría. siempre salvo soy. Por la gracia de Jesucristo, su Hijo por siempre yo soy. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. Sí, sí, aquí en la iglesia, ¿no? Tenemos coro, era coro Nueva Alegría, ¿sí? Escuchando. ¿Usted también desean alabar al Señor como coro Nueva Alegría? Oh, silencio, silencio. Sí, no se preocupe, no voy a exigir que integre, ¿verdad? No, no se preocupe. Sí, pero los que desean ser coro, miembro de coro Nueva Alegría, pueden, ¿no? Solamente teniendo corazón, ya todo puede. Ya ahora, ¿no? Todas las presentaciones terminamos. Entonces esa noche escucharemos, ¿no? La palabra de Dios. Esa noche Pastor William, ¿no? Actualmente está pastoreando iglesia Buenas Nuevas Palma Verde de Santa Cruz. Entonces vamos a invitar al Pastor William. Sumaq tuta kachun tukuy qankunaman hermanos. Asmacharisqa sina kasani o climaman hinas airepis faltawanman hina kasani. Segunda de Reyes nisqapi ñawirisunchis. T'aqaynin suqtapi ch'ijllaynin uqmanta pacha. Segunda de Reyes nisqapi suqta ch'ijllaynin uqmanta pacha ñawirisunchis. Tarinkichikchu? Amén. Wawasninchik profetaspata nisqanku Eliseoman kaypi tiyaspa kaspa qanwan ask'ullku hina kasan rina kunan chay Jordán llaqtaman y chaypitaq huk vigata uqhariytawan chaypi ruwasunchis chaypi tiyaykunanchispaq y chanta nisqanku rina. Chanta nisqa rogakuyki hamunaykita siervoykiwan y nuqa pay kutichisqa nuqa risaq. Ripusqa paykunawan chayaspa chay Jordanman chanta khuchisqanku chay maderata uj urmachisqasqa uj hach'ata chanta chay hacha urmayusqa yakuman chanta qhaparisqa ah Señor chay hacha karqa mañarikurqani chay wawan chay runa Diosta taqta nisqa chay khuchaytawan uj k'ulluta chanta churasqa chay mayuman chanta Nisqa kay chanta makinta makinwan ima chanta urqhusqa. Noqa hermanos agradecesqa kani Señorninchiswan imaraykuchus kay ratupi chay capacitacionta hap'iqaspa kashani kay La Paz llaqtapi yachaqaspa kashayku kay llank'anata imaynatas llank'ana chay régimen penitenciario nisqamanta. Dios tata qospa karqa pastor Oxoparman chantapis pastor Oxopar ñawpaqpi pay predicaspa karqa carcelespi ma yachakurqachu huk sumaq kay chanta noqayku uyarispa karqayku testimonionta chay imaynatas llank'asqanta pastor noqari mana yuyayniy karqachu imaynatas llank'anata nitaq sunquypis kaparqachu chay chiqanmanta chay sirvinapaq llank'anapaq chay penalpi. Noqa niraq hamusaqtiy kay Boliviaman intentaspa karqani visitaspa carcelesta haqay Perupi chantari manas allin facilchu karqa allin complicado hinalla karqa chay penal de máxima seguridad nisqa karqa cárcel allin trámites ruwanayuq karqa sapa runapis chay privado de libertad kaspa huk familiar yaykunan karqa anotachikuspa visitananpaq. Noqari askha kutipi yaykuyta munarqani visitaq iglesiamanta hina mana facilchu inscribikuna ima karqa noqaq qhawarisqayman hina manas hina atikuq hinachu noqa imaynatachus ruwanayta sirvinayta chanta sunquypi wisq'akuspa hinasqa chay ladopi nitaq sunquy kicharisqachu karqa chay runaspaq chay privado de libertad nisqa paykunapaq. Chanta huk kuti uyarispa karqayku imaynatachus pastor Kim Ki-sung hap'iqasqa carcelpi salvacionta qankuna uyarirqankichis manachu huk testimoniota huk runa salvacionta hap'ispa carcelpi chay libronmanta Kim Mansu nisqa hap'iqasqata salvacionta carcelpi chay librota ñawrispa chay ajina karqapis chay testimonios pero noqa uyariytawan mana hasta kurikuqchu kani nitaq astawan yachariy munaqchu yachariyta atiqchu kani. Kay watapi noqayku recién qhawariyku imaynatas Dios tata punkusta kicharisan noqapaq aspinqakuy karqa imaraykutaq karqapuni huk punku kicharisqa hina huk ñan huk runa Dios tata guian chayrayku kay kutipi kay hamuspa kay capacitacionman kay sunquypi noqapis munani hap'iqayta yachaqayta mana hinallapichu chaypi qhapakuy munani chay excusawan hina huk kuti noqa munarqani ruwayta mana atikurqachu entonces manaña ruwasaqchu nispa imaraykus ajinapi mana Dios tata llank'anchu chay hinapi imaraykus sunqu iglesiajta es diferente noqapis chay sunquy allin chay hina kaqtin imaynatataq Dios tataq munakuyninta salvacionninmanta parlapayayman pitapis predicaymanpis chanta tocallawarqataq chay conferencias educación de mentalidad nisqamanta chaypis as takaspa hinawanchis noqanchis costumbrenchiswan imaynas kasqanchis chaywan chanta noqa agradecesqa karqani Dios tataman imaraykus Dios tataqta tiyapun misericordia noqa almaypaq kunan día huk hermana yachachispa kasarayku conferencias ruwankichis chay qankuna compartiykichis qankuna niykichis tiyanqa noqa kani peor qankunamanta nispa noqa menospreciaspa kaq kani mana cuenta qukuspa huk Uj tropiezopis kayman jina paykunapaj, chayrayku manapis wiñay atarqankuchu. Kay llank'anapaj kay régimen penitenciariopaj tiyan askha campo llank'anapaj, tarpunapaj chanta cosechanapajpis, chanta kay Boliviapi tiyan askha carceles kay 7 llajtaspi kay Boliviapi, pero kay Dios tata qowan kay jatun t'inkata mana noqa sonqoypi karqachu tapurinaypaj, jap'eqanaypaj, yachachinaypaj, chay ladomanta sonqoypi arrepentimiento chayamuspa kawarqa uyarispa palabrata. Chanta noqa ukhuypi imataj chay ujina kay tiyan chay guiata jap'eqaspa ari tiyan uj diferencia jina uyarispa maskha kutita palabrata churan arrepentimientota sonqoypi, chanta chay cheqamanta sut'inta reparachispa kawan. Noqa uyarispa pastor Oxoparta pay 16 watastaña pay qhatispa kan kay llank'aspa obrampi Dios tatajta. Noqa kawsay espiritual kawsayniypi as tiyan karunchakuy tiyan ari sirvinay tiyanay tiyan Diospa ñawpajninpi sonqonwan pastorpa sonqon, pero faltapis tiyapuwan mana as agraday atinichu Dios tataman noqa kikinmanta, chayrayku jap'eqaspa palabrata jap'eqaspa guianta noqa atini as kay atini sumaq kayta Dios tataj ñawpajninpi ñawasninman jina. Chayrayku kay kawsayniykipi renovado jina tiyan, kay esperanza tiyan askha formasmanta Dios tata llank'aspa kanqa manifiestakuspa kanqa. Chanta uyarispa kaypi chay segunda de Reyespi yuyarichiwarqa uj palabrata imaynatachus parlan pastor Gabriel Kim compartiwarqayku chay reina Ester nisqa, chay libro de Ester nisqapi chay phisqapi pay akasqa sumaq ñawisninpaj jina sumaq chay rey Asuero nisqa chaypaj mana uj foto kanchu paypata k'acha warmi kasqan mana kanchu uj foto ichari kunan día dian chay warmi wawaspata kay Boliviapi saludaspa karqani. Noqa piensaspa karqani kay Bibliamanta chay Esterpi piensaspa pay mana reinomantapischu karqa chay Asueromantachu, pero pay imaraykutaj agradasqa karqa mana paypaj k'acha kasqanraykuchu, imaraykuchus ñawpajta kasqa pay agradasqa kay reyman sonqonnejta allin bajo karqa humilde chay rey Asuero chimpayuspa. Chanta pastor nispa niwarqayku pastor Oxopar ajnata tiyan chay sonqowan Dios tata may yanapan chay kawsaynin kanqa as llakikuy chay sonqoyman as chayamuspa mana noqa ajina kay munanichu miserable jina noqa Dios tata may yanapawan chay noqa munani mask'ayta yanapanawanta, pero sonqon siervojta mas ajinachu mana pay agradananpaj runamanchu pay tiyan pay kawsan Diospaj ñawpajninpi Dios tata mana yanapan chay Dios tata mana ñanta kicharin chay Dios tata ma permitin chay entonces noqa kasaj miserable nispa nin. Noqapis ajinata munani yachaqayta iglesiamanta, siervosmanta, chay pastormanta, pastor Andrés misionero jap'eqaspa tukuy sonqonkuwan atiendeyku sumajta, sumajta mikhuykupis, sumaj mikhunasta. Noqapis nerqani mana noqayku Carcelpipis kayku aswan atrasasqa Boliviapi imaynatataq jina tratawasqayku sumaqta nispa. Pero Dios tata permitiwaspa kawayku jap'eqanaykupaq sonqonta pastorpata misionerosta hermanospatapis. Pastor Israelpis jamuspa quimiomantapacha paciencian kapun explicananpaq iskay kutita kinsa kutita repetispa entiendenkichischu mana entiendespa jinaraq karqayku pero mana entienderqaykuchu. Chanta Dios tatacha llank'aspa kanqa allinmanta kay Santa Cruz llaqtapi, kay Santa Cruz llaqtapi tiyan pusaq cárceles. Noqa creeni de punkus kicharisqa kasqantaña ni pipis yaykuy munanchu carcelman noqanchis yaykusunchis ichari. Chanta Dios tata permitispa kawanchis evangelio anunciakunanpaq. Ñawpaq semanata martespi último uj clases kaparay noqa sayk'usqa kasharqani kay aycha cuerpopi kaspa. Noqapis presentay munani presentayta chay documentosta imatachus mañawasqanta iglesiata noqa junt'aytapuni munani chanta 15 horaskama cumplispa kani tukuchinaypaq pero mana tukuchispachu karqani chanta tutamanta kaparqayku uj reunión uj institucionwan imaraykuchus eventosta ruway munayku chay jovenesmanta entonces noqa jatarispa karqani tempranomantapacha chanta apaspa wawasniyta escuelaman chanta riporqani reunión chanta kuterqani iglesiaman chanta penalman rispa sayk'usqa kasharqani chanta puñurpasqani chanta manejasharqani puñuy atichikuspa jina chanta tumpa sayaykusaj 20 minutosta puñurikusqa chanta pero puñurpasasina nispa chanta chay conferenciaman chayanaypaq nispa chanta rispa mañakuspa Diosmanta Señor chay uj cuadra faltasajtin puñurqani chanta chocarpasqa kasqani uj camión chanta mancha aspesuwan kasharqani pero Dios tata cuidawasqa chay autotapis mana allintachu dañasqa noqa agradecespa karqani noqanchis mana ruwasanchikchu noqanchispaqchu sino evangeliopaq preparaspa kan Dios tata askha cosasta noqanchispaq. Noqanchis ñawrispa kanchis kay Segunda de Reyes kaypi rikhurin sonqon chay wawas nin profetaspata kay wawas chay profetaspata wakin karqanku nin seminaristas entrenamientosta jap'isarqanku nin chanta paykuna ukhupi karqa jóvenes chay preparakuspa chay profeta Eliseowan chanta pay chay juch'iylla qhepakusasqa chay lugar chay chayrayku paykuna tapurispa Eliseota imaynatataq ruwasunman suwananchispaq wiñananchispaq aswan jatun lugar. Tatata tiyan kaypi uj sumaj chay runasnejta jap'eqaspa chay sonqonta Señorpata sirvinankupaj, llank'anankupaj, ñawpajman rinankupaj, mana tiemponkuta usuchiy munankuchu, piensarikuy munanku allinmantapuni mana paykunaj atisqankuman jinachu, qhawarisqankuman jinachu, sino Dios tataj planninman jina. Amén. Kaypipis ajinata permitispa kan noqanchis chay ampliaspa sonqonchista. Uj cocina kapuwasunchis jatun nispa, entonces chay cocina jatun kananpaj sonqo jatun kanan tiyan. Sonqo juch'uystu pero jatun cocina kan chayri as noqa juch'uysitupi rikukuspa jinani. Chaypi mana altura kanchu pero purina allin sayk'uchikun. Dios tata qoy munan uj sonqota jatunta, chay sonqo jatun kananpaj sientenanchis tiyan chay juch'uy sonqo kasqanta. Uj reconoce atin chayta chay allin desarrollakunqa astawan ñawpajman riy atenqa. Noqanchis juch'uysitulla cosa mana pichanapis pisilla uchhika runaswan junt'ay atinchis, pichaytapis atinchis, llimphuchaytapis. Ajina chayrayku ma wiñay atinchischu, chayrayku kay wawan profeta tapurisqa ruway munayku uj lugarta aswan jatunta nispa, chanta riy kaypipis nillantaj chay ujpi chay wawasnin profetaspata nisqanku noqayku kaypi tiyaspa qankunawan as juch'uystuña qhepan rinachis chay Jordán llajtaman y chaymanta apana uj vigata chayaspa chayman chaypi tiyaykusunchis nispa chanta richis. Chay jatun kananpaj chay lugar uj runallachu ruwanan tiyan mana ichari tukuy iglesia ichari sapa uj vigata. Qankunapis q'epiysankichischu uj vigata mana noqa uj pajitallata nispa nisankichis tal vez. Sapa uj vigata nin. Diácono sayk'usqachu kashanki q'epirikuspa vigaykita cultopi mana chay vigata q'epiriy munaspa sayk'usqachu kashan sapa uj vigata nin, sapa uj vigata maypi chaypi acostumbre kaykamalla kay llojsispa costumbresman chaykunaspi chay ofrendana chayta q'epirina q'epichun sapan nispa chay pensamiento samun chay sonqoman chanta pay nisun siervonman Dios tatajta kaypi nisqa uj rogarikuyki jamunaykita siervoswan pay kutichisqa noqa risaj chay plan ruwakojtin voluntadninman Dios tataj voluntadninman jina chanta guianta jap'ispa chay guianta siervojta chay prosperan, amén, prosperan, avanzan, desarrollakun. May importante chay problemapis mana importantes contrariopis kachin paykunapis may yachankuchu ima jatunchus juch'uychus chay madera kasqan chay dificilchus manachus may importante chaykuna paykuna jap'eqaspa chay sonqonta siervoj sonqonta chay guianta Dios tatajta. llank'anata mana supervisanapis allin askhachu. Sapa purina as fácil sina kaspa hinan, pero chay resultado nisqa as contrario kanqa, fracaso kanqa, taripamuspa accidentepis, llakiypis. Pero purispa siervowan Dios tataqta tiyan huk diferencia ichari, imarayku kasan chay siervon Dios tataqta, Dios tata qun palabranta, Dios tata qun sabiduriata, Dios tata permitispa kan huk lluqsinata ichari, Dios tata lluqsi huk lluqsinapaq chayta lluqsinanchispaq avanzananchispaq, amén. Kaypi lluqsimuspa kan chay wawan chay profetaspata wawasnin, qankuna wawasninchu kankichis profetaspata mana pastor, nuqayku mana wawaschu kayku profetaspatachu nuqayku kayku paseños, nuqayku kayku bolivianos nispa. Qankuna kankichis aswan wawasnin profetas nisqamanta, qankuna imaraykuchus wawasnin Dios tatata kankichis, chayrayku qankuna purinaykichis tiyan siervonwan Dios tataq siervonwan, amén. Ari. Santa Cruzpi karqa huk feria, chaypi risqanku askha runas, askha runas rispa kanku huk kuti invitawarqanku, mas atrás mana as allinchu nuqa reparaspa karqani, chanta runas rispa imatataq rantin galletitasta, entradasta pagaspa galletitasta rantikuspa chay galletitas as caro hinan. Chanta nuqa uyarirqani huk noticiata chay feriapi taripasqanku nin wawanta presidente chanta fotota urqhusqanku chanta noticiapi lluqsimusqa qankuna rikurqankichis manachus, askha runas noticiasta qhawaspa kanku ichari chanta admirakuspa kanku chay periodistas ruwasqankuta, pitaq kasqa wawan chay presidentejta nuqa ni riqsinichu, foto qhawarispa pay wawan presidentejta nispa. Qankuna huk periodista qankunata fotos urqhusunkichis mana, imarayku ama nuqa wawanchu kani huk presidentejtachu ichari, mana kanichu sumaq riqsisqachu, qankuna yachankichis qankuna kankichis Dios tataq wawasnin, imaraykutaq mana tiyankichischu Dios tataq wawasnin hina. Tiyana wawan huk presidentejta hina allin kusa kawsanapis, respetanku, admiranku nispa piensanman, pero wawan kaspa Dios tataqta imaraykutaq mana kawsankichischu sumaqta, imaraykutaq imataq sunquykichispi faltan chay seguridad nisqa confiana. Uma ratoylapis Dios tata jap'inqanchis palabranta manchay kusisqa chanta wasiman chayaspa chay desordena kaspa reseteakuspa hinan. Chayrayku importante palabra creena chay wawasnin profetaspata jap'iqasqanku chay palabrata chay entrenamientota chay wiñanankupaj avanzanankupaj ichari Dios tata permitiwaspa kayku chay sunquta, amén. Amén, ari. Imapaqtaq ninkichis amén nispa kunan huk vigata q'ipinaychis tiyan ichari mana huk wawan profetas llapatachu chanta qankuna kawsankichis chay wawan lapaspa. Chay mañakusqaychis chaywan astawan chay 4000 metros nispa atipan chay oración chay urapi kasqanta chayrayku nuqa jinapi Rikuspa Dios Tata munan noqanchis sirvinanchista payman. Kaypi nillantaj uj nisqa rogarikuyki jamunaykita siervosniykiwan. Chanta ripusqanku nin paywan chayaspa chay Jordanman khuchusqanku uj maderata chanta uj urmachisarqa nin uj hach'ata chaypitaj urmayusqa chay hachan yakuman chanta qhaparisqa nisqa ah Señor mío, ah mañarikurqani chay hachata. Chay wawan Dios Tatata tapurisqa maymanta urmaykun paytaj rikuchisqa chay maymanchus urmaykusqanta chanta uj k'ulluta khuchuytawan chayman wich'aysqa chanta chaypitaj kay wawan chay Dios Tatata chay profetaj wawan chay nisqa jamuy noqaykuwan mana siervowan kaspa jamuy qanwan noqaykuman nispa. Noqa seminarista kaspa karqa uj delegado ichari uj delegado chanta ruwaspa mandaspa kawayku ruwaychis chay tareata nispa. Chanta ruwaspa chay tareata llank'aspa kasayku allinmanta mana jamurqachu chay pastor mana chequeaspachu karqa. Chanta tukuchejtiykuña jamurqa pastor. Tukuchaykuña imatataq ruwasankichis imatataq ruwashankichis ichari ñawpajta jamunan karqa nispa. Chay llank'asaspa kasarqayku sudaspa kasarqayku allin chay ratuman jamunchu mayk'ajtaj jamun manapis nimapis sonanchu imaraykutaq mana sonanchu nispa. Mana imatapis ruwasankuchu nispa. Entonces noqa sientekuspa karqani pastor jamojtin noqa pastorpa ñawpajninpi llank'asaj nispa. Chayrayku pay nej noqa pastornin noqa jamojtiy llank'ay qallarinku nispa exhortaspa kawarqayku. Chayrayku noqanchis llank'ananchis tiyan Dios Tataq ñawpajninpi Diospaj ñawpajninpaj mana noqanchispajchu mana noqanchis munasqanchisman hinachu ichari kay wawan kay siervon chay profetajta chay wawan profetajta ajinallataj kapuwarqa paykuna wakin ñawpajpi chay profetaj ñawpajninpi llank'anku nimatapis niwachunchu chay profeta nispa ichari. Chayrayku iglesiapi chay Palma Verdepi noqa así indicacionesta jina quni wakin diaconosman chay guías chanta hay veces fastidiawan uj palabra paykuna niwayku chay chay qan niy pastor qan ninki chay qanta uyarisunki chay fastidiawan noqata mana paykunaqa mana Diospaj ñawpajninpichu kasukunku sino runaj ladunpi noqa molestakuni chaymanta pastor nejtinchu ruwanki manachu kan sonqoykipi chay temor nisqa chay sensibilidad Diospaj chayrayku sirvina Diosta runaj ñawpajninpi achay maldición noqa kawsasaj chay kawsanay tiyan Dios Tataq ñawpajninpi ofrendasaj Dios ofrendasaj chaypis Dios Tataq ñawpajninpi amén. Uj día uj tesorero niwarqa pastor diezmonri nispa tapuriwan ni pipis tapuriwasqachu tukuy tiempo chay espiritual ni seminarista ni evangelista tapuriwarqachu chanta noqa calmakuspa karqani sonqoypi noqa nispa narqani tesorero qan tiyapusunki chay archivos Pastor patakanchis manachis chay ofrendas diezmochis nispa mana rikhunichu nispa. Entonces noqa nisaj hermanosman diezmaychis nispa noqataq mana diezmasaqchu entonces imaynatataq tiyayman noqa. Noqa diezmani Diospaj ñawpaqninpi, amén. Hermanos, qankuna mana runaj ñawpaqninpichu kawsasankichis Dios tataq ñawpaqninpi, amén. Kawsanaykichis Diospaj ñawpaqninpi. Qankuna purunkichis siervoj ladonpi chay confianza. Entonces chay kawsanaykichis dirigisqa kanqa. Chanta chay sermón Dios tataqta guiasunkichis qankuna tiyanaykichispaj Diospaj ñawpaqninpi ñawpaqninman hina. Pastor Lin Minchon nispa narayku uj ministro yachachinan tiyan fue niqta hermanos Dios tataq ñawpaqninpi Dios tataq qhawarisqanman hina tiyanan tiyan kawsanan tiyan uj hermano. Dios tata reconocen pitataq reconocen sumaqta ruwan chayta ofrendan astawan sacrifican con astawan chay chaymanchu pay reconocen picha fe nin tiyan chayman. Pay picha Dios tataq ñawpaqninpi sayaspa kan pay maypicha purin mayk'aqcha parlan chaypi achay Dios tataman agradaspa kan, amén. Chayrayku Dios tata guian dirigen kay uj urmachisqa nin uj hach'ata chanta urmayusqa nin uj hacha yakuman. Chanta qaparisqa, ah Señor kay mañarikurqani nispa. Ya askha kutipi uj palabra naqta iglesiamanta animakuspa kanchis sirvispa kanchis chanta imallapis hamun problemapis. Noqa yacharqani chay pasanamanta nispa. Chayrayku mana sirvimarqan chayrayku kay pasanman karqa nispa chanta imaynataq ajnata manachu qankuna piensararqankichis wakin hermanos kay domingomanta pacha temprano chayasaq cultoman chanta alistakuspa kan prepara wakichikuspa kan chanta lluqsimusaqtin wasimanta imallapis kan wataqmanta tarde chayallasantaq kusisqa kanantaqa phiñasqa noqa ofrendayman nirqani Dios tataman decidispa kasqa sunqunpi chanta chay situacionnin kasqa chay gasto son sunquymanta sirviman Dios tataman pero son gastopis tiyapuwan nispa allin difícil sirvina nispa pero tiyapun siervon Dios tataqta imatataq ruwanan tiyan rinan tiyan siervo de Dios, varón de Dios kay ajinata pasawarqa noqa sirvispa karqani kay evangelioman chay pasawan siervo Dios tataqta imananqataq guianqa ichari dirigenqa uyarinchis hermano Gabrielmanta chay pay munasqa kay pastor llank'asanchej hina nispa. Mana hina atentochu kaspa hina karqani wakin pitaq imaginakuy uj achata chay pataman wicharichinanta uj k'ullwan uj hacha urmayusqa pero chay achata flotachinchis pataman lluqsichinchis chay cosallachu qankuna mañankichis ari nuqaqta feyniy tiyan ari chay hacha wicharimunqa pata ladoman wicharinqa manapis as allinchu kanman hina wakin ladopi bromeaspa hina kashanku pero Dios tata mana as ajnatachu parlan nuqa qhawarisqayman hina nuqa kikinmanta manapis chay guía allin cosachu kaspa hinaman pero nuqa hamuni uj solución kananta mana chay aswan problemasta qunanpaq chay hacha hundikusqa chari Chanta pay waj k'ullutawan kachayusqa. Imaynataq chay kanmanri ichari? Pay hamuwachis tukuy chay hachata tarinanchispaq bombeasunchis yakutapis nispapis ninman karqa. Pero kay siervon Diostataqta ima nisqata huk k'ulluta khuchusqa chanta wich'ayusqa chayman burlakusqanmanpis hina karqa. Chanta huk hacha urmayuqtin chanta pay k'ulluta wich'ayuspallataq imatataq ruwasan chay siervon Diostataqta manachu chay pensamiento hamusunchisman? Mana hina qankuna fe niqtin respetankichis acompañankichis sumaqta ichari? Manachu exhortana chay picha ninku mana nispa chaykunata paykuna kanku infieles ichari? Hermanos chay manapis allin kusachu kanman hina karqa chay wawan Diostataqta chay vergüenzata p'enqaytachu pasachin chay siervonta Diostataqta? Mana. Chay siervon Diostataqta chaypi kasarqa chayrayku. Maypicha chay runas ma atinkuchu ruwayta paykunas atiyninkuman hina ruwaspa qhawariyninkuman hina paykuna atinku chaypitaq atin Dios tata manifestakuyta. Qankuna yachankichischu problema kasqan? Mana por siervon Dios tataqta kaspa. Tukuy mundupis noqa narqayki ama apamuychu chay hachata nispa ninman karqa. Pero chaypi siervon Dios tataqta kaqtinri chay ratito tiyan huk respuesta ichari tiyan solución nisqa. Amén hermanos. Ari noqapis rikuy atispa karqani. Tiyan chay noqa kikinman ruway munani chay sapay kaspa noqapis sirviy munani Dios tataman. Noqa atisqayman munasqayman hina atisqayman hina noqa munasqayman hina. Pero mana ahinatachu sirvikuspa kanlla. Ichari? Sino Dios tata imata chawan chay planta siervon Dios tataq sunqunman hinaman. Chay siervon Dios tataqta chay hina sutin pay kasanpuni Diospaq ñawpa chantapis kawsaspa kan Dios tataq ñawpaqninpi hina purin tiyan sensibilidadninkupis noqanchis yachaqay atinchis si siguispa chay guiata sunqunta mana kanqa mana nichkanichu mana problema kananta kanqa chantapis chay faltanchis kan defectonchis pero kan huk diferencia siervo Dios tatawan siervonman purispa y mana purispa entrenasqanchis mana entrenasqanchis chay capacitasqanchis manachis capacitas chay resultados nisqa chay kay La Pazpi 66 salvación hap'iqasqanku. Palo Salmapitaq kan aswan 5000 manta kanku nin chay privados de libertadpi. Allin terrible kaspa hinan ichari Dios tata llank'aspa kanqa askha runa salvacionta hap'iqanqanku. Amén. Chaypi tiyan diferencia capacitación mana capacitación tiyan diferencia. Chayamanta chay capacitacionta hap'ispa noqa ágil hina sientekuni. Noqata me parece kapuwanñas hina fuerte kallpay chay imatachus ruway munani chaypis imaraykus chay ejercicio ruwaspa kasqani yachaqasqani imallatapis mana capacitación kapun chayri pensamientoyllawan kasaq. Ayveces tapurikuni pillatapis entiendenkichu ari as allin mana tiyanchu chay resultado nisqa chay capacitación ari tiyan diferencia nisqa. Huk hina chay kawsayninchis espiritupi kikillantaq sapa kuti ñawpaqman rina decidispa hap'iqaspa chay misericordiata pacienciayuq kaspa qhatispa hap'iqaspa sunquta chay munakuyninta iglesiata hap'iqaspa Amén, hermanos. Kay chijllaynin suqtapi nin maypi chay wawan Diostataqta nisqa maypi maymanta urmaykun chanta uj k'ulluta khuchaytawan chanta nisqa kay nisqa chanta pay makinta uqharisqa hap'iqasqa maypitaq kasarqa chay fácil sino kasqanaman karqa chay urqhuna pero chay siervo Diostataqta mana chay hachata pataman uqharichimun kashan imaynatataq makinta pay churanman kay cuentataña qokurqa fracaso tiyan kawsaynin chanta recuperay nisqa yachari imaraykutaq sirvispa Señorta sirvispa evangelioman mana kanchu chay resultados qhawarisanchis kay libro de Romanos libropi chay 11pi Romanos libropi ñawirisunchis 10pi chijllaynin 11pi tarinkichikchu kay Romanospi nin 11pi kay qelqasqapi nisqan picha creenqa paypi chay mana p'enqayta pasanqachu chay qelqasqa nin chaypi nin mana p'enqasqachu kan ñawirisunchis kuska 1 2 3 chay qelqasqa nin tukuy picha paypi creenku mana p'enqasqachu kanqa qankuna ukhupi pitaq p'enqakuyniyuq kankichis ni pipis ari hermanos kay palabra presente kasan sunquykichikpi chay picha tukuy creenkichis chay mana p'enqaykunasta pasankichikchu imarayku pay qowasunchis palabranta pay qowasunchis ñanninta pay cubriwasunchis chay faltawasqanchista chay dificultades pay solucionaspa kanqa imaraykuchus nuqa ruwasani creespa paypi evangeliopaq ruwasani voluntadninpaq kay siervon Diostataqta ama as manapis kusachu kanman ruwasqan pero mana p'enqaytachu pay hap'isqa imaraykuchus pay rikunanpaq chay obranta Diostataqta amén nuqanchis yachanchispuni tukuy imapis sumaqta funcionanan munanchis imapis rikhurananta chanta negakuna sasakuna nuqanchik manapis allinchu kanman hina mana munaspa kutirinchis waj ladoman mana tiempoyuqchu kasani askha excusasta churanchis imaraykus tiyapun p'enqakuy mana kapunchu chay Dios tata llank'anqa nispa chay seguridad mana kanchu ukhupi amén ajinata qankuna ruwankichikchu chay viajesta mana qolqeyuq kaspa wakin mana ruwankichikchu ruwaychis predicanaykichispaq evangeliota Dios tata llank'anqa kawsayninwan ama manchakuychikchu ama qankuna sirviychis Dios tataq ñawpaqninpi Dios tatapaq Señor llank'anqa amén nuqapis allin problema kaparqa sunquypi nuqa uyarispa palabrata qan construinayki tiyan ya ruwasqayku ya lluqsimunña palabra chantari uj pensamiento hamuwarqa hermanos ma munankuchu ruwayta hermanos ma munankuchu llank'ayta hermanos ma sirviy munankuchu hermanos ma ofrenday munankuchu Chay problema ichari chay mana problemachu karqa piensasqallay karqa. Si palabra nin construina ruwankichis construinkichis llank'ankichis nispa chay palabrapi tiyan uj poder chayman hina tiyan seguridad construyanqa creyanqa Dios tatapi chay p'enqaypichu qhipanqa mana p'enqaypichu qhipanqa. Chanta Dios tata qunqa qunqa manachu qun ichari qun Dios tata quwasanchis qusawanchisraq imaraykuchus rikukunraq falta kapuwasqanchis nuqanchis mañakuspa karqayku hermano mañakusunchis techupaq orasunchis techo techo nispa mañarqayku y wakin hermanos ya ya techunchis kanqa chay descansasunchis chanta mañakusunchis ventanaspaq ya chanta ventanas kaqtin descansasunchis mana chanta pisupaq mañasunchis chay luz kananpaq k'anchay kananpaq chay equipo de sonido kanpaq ni hayk'aqchu mana descansasunchis ari mejor sirvina evangelio descansay munaqtiykichis descanso tiyan wiñay wiñaypaq ichari mana chanta mana preocupakuspachu kanqa chay descansota mana recomendaykichismanchu mejor sirvina kay evangelioman qankuna partinkichis kay mundomanta chay mundomanta rinkichis presencianman Diospaq presencianman chaypi cuenta qokunkichis chay tiempoykichista aprovecharqankichis manachus Dios tataq ñawpaqninpi chay tiempoykichis voluntadninman Dios tataq ayudachkarqanchis mejor kaypi sirvispa kay Señorta ama p'enqakuspa picha payta sirvinqa chay mana p'enqaypichu qhipanqa kaypi sirvina creespa uj hermano nispa nin purispa nuqa empresario kayman sirvinaypaq evangelio mana piensaychu chayta qan empresario kanki chay imaninkitaq ocupasqa kasani mana tiempoy kanchu ma alcanzawanchu waj cosas ruwanay tiyan huch'aypi Dios tata permitisunki entonces qan rikunki sirvinku huch'aypi chay imaynatataq mana hatunta qusunqachu imaynatataq mana hatunchu qusun aunque huch'aypis qan sirvinki nuqa munani loteriata urqhukuyta nuqa sapita rantiyman hallp'ata nispa nin mana chay cosachu chay falso chay sunqu llulla qulqin kapuqtin aswan kaqtin qulqin chay sunqun aswan egoistaman qhipakuspa kan tukuspa kan uj hermano niwan trabajoypi sumaq riwan nispa niwan entonces diezmanay tiyan hermano ari pastor diezmasaq chay pandemia diezmon karqa 100 bolivianos chay 15 killa pasaqtin guianta hap'isaq pastorpata pastor diezmasani diezmoy 200 bolivianos duplicasani diezmoyta kay 15 killapi nispa sumaq watapaq diezmon karqa 500 bolivianos chanta niwan pastor manchikuyniy tiyan ima manchikuy diezmasaq milta chay mana munanichu manachu munanki ama nillaychu pitaq qusunki imaraykutaq munankichu pitaq qusunki Dios tata uj día hamun pastor diezmoy churasaq maskataq 1000 bolivianos chayman qurqaykichik Dios tata qusunki Dios tataq ñawpaqninpi diezmay uj día pastor p'enqakuyniy tiyan diezmoy 1500 bolivianos mana munanichu qunqapuy mana munanichu uj día uj exhortacionta hap'ispa chanta manaña munarqachu hamuyta iglesiaman imarayku cambian piensasqanta cambian sunqunta. Chaypaqchu qan ganay muranki qolqeta gananaypaq chayrayku avaricia sunquykipi qhipananpaq Dios tata qusurqa Dios tata qusurqa ichari Dios pay pay diezmaspa 100 bolivianos peso tachu sientarqa mana 1500 bolivianos kaqtin sientekuña es que 1500 bolivianos nispa pitaq ofrendan diezman iglesiapi 1500 bolivianos mana qankunapi qampis mana Dios tata permitisqa kan amén. Hermanos uj runa huch'uysitupi fiel chay hatunpi fiellataq kanqa ichari hatunpi wakin ninku kapuwaqtinraq askha nuqa recién servisaq Diostawan nispa nin mana hinachu chayrayku capacitacionta munan hap'inan tiyan ari chay capacitación ujinataq ichari colegioman rina mana rina diferencia kanchu manachu tiyan chayrayku iglesiaman rinapis mana rinapis tiyanchu diferencia tiyan ari hermanos kay kawsayninchispi Dios tatawan iglesiawan siervowan Dios tataqta ari tiyan diferencia amén. Qankunapis ajinata sunquykipi tiyapusunki chay chay ujina kay chay diferencia nisqa atinkichis apayta chay kawsayniykichis espiritualta chay allinta Dios tataq qhawarisqanman hina chay siervon nirqa kay chay hundispa kasharqa chay guiawan Dios tataqta pataman wicharichisqa qankunapis kay kawsayniykipis imallapis chinkasqa kashan ninki chay ama qhipakuychu ajinapi mask'ay iglesiata mask'ay siervota chay instrumentota Dios tata churaspa kan chay ñawpaqniykipi chayta mask'ay imaraykuchus Dios tata wicharichinqa Dios tata uqharinqa may importante mana atikunchu mana ruwanqachu imposible mana ruwakuy atinmanchu pero Dios tatapi mana imposibles kanchu amén. Kaykama nuqa orakusunchis kaykama Dios tatay munasqa Dios tatay agradeceyku kay horapi participaspa kayku kay serviciopi kay iglesia La Pazpi qan riqsinki imatachus necesitan chay iglesiaykupi chay imachus kay hatun lugar campota necesitasqaypi iglesiamanta chay seguridad confianza kananpaq oraspa karqa Pastor Oxopar Bolivianejta mañasqa Pastor Oxopar Iglesia La Pazmanta pay qospa karayku uj promesata askha runas salvacionta hap'anqanku askha runas suyaspa kasqanku chay evangeliota Dios tatay chay evangeliowan tukuy imapis kapuy atisun quwayku tukuy imatapis atiyniykita munasqaykita quwayku nuqaykuta sapa uj nuqaykuman hermanos quwayku tiyanaykupaq kay evangeliopaq tiyanaykupaq Señorpaq tiyanaykupaq allinmanta chay nuqaykupi kawsasqa kasqaykita chay ajina aswan hatun hallp'ata rantinaykupaqpis chay glorianpaq Dios tatapaq ajinata agradecemos. Y Espajara